Naki Osoro. Naki bono? Mbuyande. Naki ogakirete ematata? Nyasore okobusa? Aya. Mm. Nabo ndache ndaratimokera iga ndarusie stress inke ndose nchiere. Mm. Stress ki echio obwate? Gento ki agatata gotioka okamanya nokoigwera? Inche rero nacha ngateba chimioro tindi tinkaigweti buya igo. Nkaigwete. Gakorasa tata gagotioka buna okagane kaodangi esese eremo. Kaodangi esese. Inche tinkaigweti. Nki eki ngegokoa stress? Tiga nkoborie, eside chick yanya gokobuna enkoro mpaka onde ochie gotebia mokau? Tiga goseka. Eside chick ego eko momane nere ogechigwa gochia goteba. Ee tata. Abwo nakong'u. Edemu nere iga atambwate, yaani embunete enkoro mpaka ake ntebie sigara. Sigara naende nere emain bono naende otete Ee komotebia. tata, yaani yaani natigareti ase nini iga, imosabe advice. Aye no aye notakeire ochekiwe. Nekeene. Otakeire ochekiwe okare nobwa orwarete ase gete. Aye are para korokora abwo. Ande taiyo, gose narogora abwo nachia korora eboy ecousin yane, achia koigwa korwa town abwo aigwete bobe. Inki? Manya, omoisia oyo amenyete Nyanchong'umbu town aye. Bono akaumerana na egesagane kende town ekiya iga, agakeira nyomba. Mapenzi nere? Mapenzi amobwatete. Akarora na agasagane akaye akagaikia nyomba, akasagana rende gakona kwemina mina iga gakamotebia inche, ng'anchete, agachia gakobwata buya iga rende kagokopareti lakini gagateba ng'a inche ng'anchete, ekero okongonga ching'ongero aa nari nkoigwa buya. Yaya, Eh. chioka iga. Chioka iga, Eh. omomura agaekumba oo, agakagonga ang'e chidaki chita gose ntari seconds chioka, Eh. korwa abwo tanyoreti nki kiabete, aga aka agasunda omanyete ninki, Eh. omanye kare gose keyagete eriogo igaa, Obe, riogo erio okogonga. Obe. Gwasundoka. Kwende Moisia aka- blackout. moisia akarara, achete goturwa ne chichirani, akanyora kende ke enyomba, baeneti kera egento naende mpaka bagasibia enyomba. Ah! Bamoiberete. Bono omoisia agocha gotoka, akamanya kigunya gete aria, abaibori bakarangerwa naki, arete sobo bamunyuete nakurerwa. Kai! Kera egento gekaenda? Gekagenda pi. Esenge Sana eki gose ne kia ng'umbu aria nyankongo, rigwarukwaru tu. Ngesenge buna mochoge nere. Mochoge? Eh. Mochoge bwa eduka? Eh. Inki kiamobera? Esa nere nabo aenda akakatira akademu kande korwa bosamaroro bora. Eh. Bakamotebia etwe na rero ochoche rende mwane rende oche orantare orarora nainche rende ase emenyete. Ehe. Mochoge aka edemu eyio ega- egatebia mochoge bokong'u mboiyo, koranche inche ne ecousin yane, eche gokomanyerania rende nere nari rende Eh. arareme etunda naki, ase are naki. Nakiya, mbanchete ebinto ebi sana. Mochoge akamotebia bokong'u mboiyo, inchuo aye. Saa kumi na mbili iga. Bagacha. Omochoge akamotebia, Rende togosoa iga abwo rende omine nore inche. Omosubati oria akamotebia, Yaya inche, eke egento narete korosia na omochere, noro onde perfect chief chef. Omochoge akamotebia, Bokong'u mbuya aye rosia. Gote Nki kiabete teba? Endagera ekarosiwa gesa, eh, omochoge akanyetara, achete koboka mambia aye nere. Obe. Ke- Eduka. Achigaki. Kende nkeiyo, egento gioka batigareti nomochere esuguri. Etureti ekarangerigwa bagacha, ekayoka naro kende nkeiyo pi. Omochoka agateba yaya, tiga mbeke omochere oyo iga rende gaki gotigarete endi, alafu nchi goaka eriboti, polisi. Akaria naende omochere oria. Obe naende oyo noria oria batigarete. Oria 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 bado. Obe. Achete koboka after amatuko abere akerire. Akarara abere naende akarara abere mono. Ai gaki. Bono iga yaani atantaine omete mpaka ere bweka tebacheti ning'o. Achi gaki gaki. Yaani atagete Yaani bamorosetie abere bori pi. omochere naende bakamobekera omochere. Naende bakamobekera omochere. Na Mosubati ere bono abarire. naende ebahati mpaka rikabere. Tata. Bono ememory. Akarara omanyete amatuko ane Blackout. amatuko ane nabo korara ewiki, okoboka okaba bado nabo ore esabato, kanye tata abanto ba chuma. Aba, tonia bono mpaka torende. Ebinto biakong'ire, mo moiseke inche bono iga ntebie nkonge, gose ndamosibie, nkosibia na amagogo, na endagera nkorigereria iga buna akorosia. Inche endagera mbuya ndosi tori twensi, tari ere bweka arosie. Gose narosie mworo oro, ogwekora Nabo agokabeka estyle gete iga arute. Mbuya oeroserie aye bweka, kai tata. Gose tata tokwame na ebienyeji biaito, kona korigia ebinto bia town, ebienyeji mbuya. Biabeire eshida. Ebienyeji mbuya, omonto bono buna gesare inche atache gocha komonyera emechere eye. Aba nabo agagocha akoenda iga aria iga, Gesare atebi buna ki omanyete tiga kore tiga iga na tiga iga. amang'ana aya, gesare tamaeti naende tiga iga. Sawa. Kwana kwana gesare kwana. Yankire iga bono. Natagete kwenda ndore kerubo maate cheka cheki omonto nare otagete kongoria ekebuse, mokunye kunyere iga moire Naomi atagete gochia kotichera enyomba. Timokong'a rende order eyio ya ogotransport, nimbwate Obe. epikipiki ng'ese. Ake epikipiki yago nekeroche mari? Nabo egotema. Sawa, tiga aende aroro, manye gogotebia baadaye. Sasa inche tiga ndanya kwerusia stress eye iga nke nke, lakini rende totebia onde ng'e nki ndengerereti. Ah, nyakirari naki? Mbuya. Kwanza roche kware gochia? Ndoche narenge gochia abatambe nairana, natiga kwenda. Oo. Tori gonkwania ane? Obe, pole. Ah, osoro tiga koba omoshamba ah. Kwani Gesare? Eh, Gesare. Agente Gesare takomanya pi.